Siema sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yn yma, ydym mynd i archwilio sut i ysgrifennu ac i darllen oddi wrth y ffail yn yr iaith rhaglenni Go. Felly, ar gyfer hyn, os ydym yn dachwyl i'r ffeil cod tadiad fel o'r blaen, sef yr dim 1 hello byd .go fel hyn. Felly, ar y foment, mae'n dim mynd yn allbynnu llinell hello byd ar y sgrin. Felly, os ydyn eisiau fe i ysgrifennu rhyw fath o ffeil, mae angen i ni i defnyddio y pecyn gyda'r enw OS, fel hyn. Yn gyntaf, mae angen i ni i datganu yr gofrych ar gyfer yr enediadaeth o'r ffeil, ac rydyn yn gallu galw fe rhywbeth fel ffeil 1, ac wedyn, ar gyfer y cystrawen yn yr datganiad, mae angen i ni i gynnwys rhyw fath o'r anniwolyn i gynnal yr gwach oddi wrth yr pecyn. Os yma unrhyw gwach yn bodoli, felly rydyn yn gallu creu rhyw fath o'r amrywolyn fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn defnyddio yr arwythnod, yr llawn wahanod, i gychwyneddio yr ddau amrywolyn yma, fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i mewnbynnu yr enw o'r pecyn, sef OS, sef y gweithrediad, cefn-drefn. Ac wedyn, unwaith yna fe, mae gyda ni modd i greu fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu mewnbynnu yr enw o'r ffail i greu. Enghraifft, rhywbeth fel prawf holi ffeil fel hyn, gyda'r awddodiad o .txt, ac wedyn, mae angen i ni yn y gystrawen yn yr iaith Go i mewn ysod llinell yma, sef mae angen i ni i prawf holi os nad ydy gwach dychwelyd oddi wrth yr ffwythiant yn nôl. Os nad ydy, wedyn mae'n angen i dychwelyd oddi wrth y ffwythiant yma, neu wneud rhywbeth i ymdrin ar gwach fan yma yn debygol. Ac wedyn, ar ôl creu y ffeil, mae angen i ni i gau fe fel hyn, gyda'r arwydd ar Saesnig gau fel hyn, ond nid yn uniongyrchol, mae angen i ni i gochirio fe fel hyn, gyda'r arwydd ar Saesnig gochirio fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu ysgrifennu rhyw fath o llinell i mewn yn y ffail, fel hyn, trwy defnyddio y gwrrych ar gyfer y ffeil, ac wedyn y modd i, yn y Saesnig, ysgrifennu y llinell. Ac wedyn, rydyn yn gallu ysgrifennu rhywbeth fel hello byd. Felly, os ydyn nawr yn ychydig y ffeil, ac wedyn, os ydyn nawr yn rhedeg fe, fel hyn, nawr mae'n dweud mae angen i ni i diffinio y pecyn OS, felly yn ôl i'r ffeil, mae angen i ni i fewnforio yr pecyn gyda'r enw OS, sef yr gweithrediad cefn-drefn, fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn unwaith eto yn ei rhedeg fel hyn, a dyna ni, mae'n allbynnu yr llinell hello byd ar y sgrin. Na, os ydyn yn rhestru y gymwysiad yn y pregell, dyna'r ffeil newydd, sef yr arbrawf ffeil.txt. Ac wedyn, os ydyn yn cydododi fe allan ar y sgrin, dyma'r gymwysiad, sef yr un llinell hello byd. Felly nawr, os ydyn yn eisiau i darllen y ffeil, ydyn yn gallu defnyddio pecyn arall gyda'r enw util. Felly, ydyn yn gallu datganu y gwrrych ar gyfer yr enediadaeth o'r gwrrych ffeil
Nawr oddi wrth y pecyn EO uwtil fel hyn. Unwaith eto mae angen i ni defnyddio yr anwolyn ar gyfer gwerth gwach, ac wedyn EO uwtil, ac wedyn rydyn ni'n gallu rhedeg ffwythiant gyda'r enw yn y Saesneg darllen ffeil fel hyn, ac wedyn yr enw o'r ffeil. Ac unwaith eto mae angen i ni i praifholi ar gyfer gwach oddi wrth yr ffwythiant i darllen y ffeil, ac wedyn rydyn ni'n gallu allbynnu y cymysiad o'r ffeil ar y sgrin trwy'r ffwythiant a graffu llinell yn y Saesneg. Ond cyn hynny mae angen i ni i drawsgrifennu yr gwrthrych y ffeil i mewn yn y llinell trwy defnyddio y ffwythiant yn y Saesneg llinell fel hyn. Ac hefyd mae angen i ni i fewnforio pecyn neu llyfrgell ar gyfer EO uwtil. Ac mae'r hyn yn bodoli union yn y pecyn EO. Felly mae angen i ni i arbenigo yr enw o'r pecyn, sef EO, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr wrthrych union yn y pecyn. Felly nawr os ydyn yn ychyb y ffeil ac unwaith eto yn ei rhedeg fel hyn. A dyna ni. Yn y gyntaf hello byd ar y gwelod o'r sgrin, mae'r hwn dim ond yr allbyniad oddi wrth yr ffwythiant print elen yn llythrennol, ac mae'r ail wedi ei ysgrifennu union yn y ffeil testfile.txt, ac wedyn yn ei dathlenwyd, ac wedyn yn allbynnu ar y sgrin hefyd. Os rydyn ni eisiau i gwahanwedu y dau ohonynt, rydyn ni'n gallu ysgrifennu rhywbeth gwahanol ar gyfer yr ail hello byd fel hello byd unwaith eto fel hyn. Ac wedyn os rydyn nawr yn ychyb y ffeil ac unwaith eto yn ei rhedeg. A dyna ni. Mae'r gyntaf llinell ar y gwelod yn dweud hello byd, ac wedyn mae'r ail llinell yn dweud hello byd unwaith eto. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.